Halo guys, bikin sayur guys. Ambil sayur di kebun sendiri guys. Ini diambil memang, kemudian dibikin memang, disimpan lagi di dalam kulkas guys. Terong. Boleh guys. Ini diambil di halaman rumah ini guys, kelor. Daun monto guys. Diambil di halaman rumah juga. Daun bonati sudah dibikin. Payaku guys. Semua diambil, biar ini semua diambil. Ini daun gede guys. Daun kacang. Terong. Tandole. Ini diambil semua di kebun guys. Diambil satu kali, kemudian duduk bikin, simpan di dalam kulkas. Persiapan berapa hari guys? Kalau pulang sekolah sudah enak, langsung masak. Begitu saya guys. Biar sayurku saya bikin memang guys. Saya tidak mau buru-buru. Rempah-rempah sudah dibikin memang, kemudian simpan di kulkas. Pulang sekolah langsung masak. Ini tempat sayur guys yang habis dibikin. Baru disimpan di kulkas.
Guys, pindah di sini guys, tidak muat. Ya. Orang sibuk begini guys. Ini daun bonati guys. Apa namanya ini? Lelem. Orang Manado bilang. Ini enak sekali dicampur ikan fufu guys. Di santan. Santan juga enak. Tidak muat. Sangat tidak muat. Ini enak ditumis pakai kangkung guys. Campur kangkung. Atau di santan, daun ubi. Tadi tidak sempat ambil kangkung. Rumah saya itu guys, kangkung ada, daun ubi ada, pepaya ada, daun montok ada.
kelor, bonati. Memang saya usahakan itu guys, supaya ada di halaman rumah. Walaupun tidak berkebun yang luas, setidaknya saya harus panen di pinggir rumah. Begitulah guys, tugas kita ibu-ibu. Jangan cuma susupo guys, sekali-sekali lah bercerita, tapi utamakan tugas ibu. Saya tidak berkebun luas guys, saya berkebun di halaman rumah saja, di belakang rumah. Betul-betul saya jarang ke pasar kalau soal sayur guys. Memang saya usahakan sayur saya tidak beli. Sudah selesai lagi guys. Sekarang pepaya ini guys, saya iris memang, dibikin memang, kemudian disimpan di kulkas. Jadi apa yang saya ingin masak seperti ini, langsung direbus saja, tunggu akan dabu-dabu terasi. Ya, sudah jadi guys. Jadi kalau sudah begini jarang kita dimarah sama suami itu guys. Biar kita pulang sekolah tidur-tidur tidak apa-apa, karena sudah lengkap apa-apa. Seperti itu guys. Jadinya di sini disimpan jadi aman. Guys, sudah selesai